Maigit ng apat na bulan, kakasalangsungan depang gagawan ining bubungan ning pisamban ning San Matias, parokya ng San Matias Apostol. At maragula bagi, ngayon linog na yung kauran, maragul kong ay pagpasalamat at ketula na ining malambat minang panayang yero, mibili na. Yung tutunan niyan, mas pigaganakan mitang retablo kasi mitauliya itang yero para king retablo ketang pangayangat na ning bubungan uling nung magtas kaming flooring. At may manuron na karingal dong may labasan niya pin migagana ka para king retablo na miyuranan although makatakap yang tolda. Pero napon, may bili ning yero para king bubungan at tatakpa niya naman itang king side na ning mitas para king bubungan na ning retablo. Napon ng pasado las 4, medyo may lungkot ko at may gagana ka kasi bigla nang menuluking ka na akong kwarto. At may yapan king penikan king bubungan at ikit ko, ita palang liakod ang metong atubo, karin tutulo ing danom. At apansingan ko mila ko, pang sealed itang flashing, itang roof flashing. Anya pala, menuluking ka na akong kwarto. Ating mapila na gamit, may basa, karin niya siguro manibatan tang lungkot. At po itang kapigaganakan po, tanong kabukas na bengi, nung murana naman, po talumbog keng kwarto at mas dakaling mabasa at masira keng gamit. Pero metong kong ketula naman napon, kabang niligpit ko itong mapila na may basa gamit, papil-papil, king kanakong kwarto, apansingan kay ning case na ning kanakong salamin. At ako inisip ining pilang ko ng bulan apan ninto ng salamin, yung susulod ko, misplace ke, at suya pala ka rin king kanakong kilog kwarto, makatakap ka rin ang papel at aliwa pang gamit. Anya, king metong abando, matula ko na bengi uling ining salamin na malambat ko ng panintunan, ikit ke, napon. Ating bagay nung minsan makaibiya lungkot, imetong abanda makaibiya tula. Pero di ng tamang pansin, migit lalo na nung nanitang makaibiya tula. May kaning mismong grasyang yaning adon tamo king Diyos ang makibat king kaya katamong kaya donan, mamiyatula kaya katamot, may kad pati na king pamilya, pati na karitang may kad papangadi kaya katamo, mangintulid ng tanggapan ng grasya at makanya nung pamatulan ng apong Gino. At yan naman yung nasana ng ginuking ebanghelyo, ing eya mong maging matula, nung kaburyanang tumula tamo mo naman, nung makananong king pamupo sa daki ng ebanghelyo nga ng mga mano ng Gino karing kayang alagad, sinabi ko, kaya kayo reting bage, baning tula ko, manatili kaya kayo, ating tulayo, maging ganap. Metong nang masanting pakanakaning ebanghelyo, king pisyag na ning Gino, kapag nasanang itang kayang tula, manatili ka rin kayang alagad. Buri nang sabihan, sapat king biyan na magitang masaya, magitang matula. Kayusan ning ebanghelyo kaya katamo, kawangis ning Gino, itang tula tamo, manatili mo naman sana ka rin kaya katamong kayabe, ka rin kaya katamong pakamalan. At bukod kitang manatili ing tula, ka rin kaya katamong kayabe, kaburyaning Gino ing tula, maging ganap. At kaya niyo, manibatan ining pabakalema nung si Jacob para kaniting pamigunam. Tula, miral sang laganap, manatilit, maging ganap. Dapat ing tulang iti, asana, miral at laganap, manatilit, maging ganap, manalumpakan niya kitang lugod, ay nyawad na ning Ginong tuparanda, dening kayang alagad, kabudlikwaning bayong kautusan, may kakalugod kayo. Ing lugod yang mitutulak ya katamo ban kanita, atin tamang akakit kulang makanyang tamong may panganap. Anya may kading utos ning Gino, may kakalugod kayo, uling kaburyanang emoy metong ing lugod, nune kambeda rin kayabe, ing may kalugod. Ban kanita tin mangkulang, akwa tamong may panganap at karin may papasyaging lugod, amaging dalan ban kanita, ing tula, maging laganap, at manatili at maging ganap.
At yan ang grasyang kaya katamong adwan. Mapalyaring imbalang metong kaya katamong magnasayang maging masaya, maging matula king biye, at kakupenda kalat miyali ang bagay mamiatula. Kapaldan na niya kaya king metong ang masakit, ang mamiatula, muking masakit, doon pati naging pamilya, at ang gana ka rin kamaganak at kakaluguran. Amikad migaga na kamo naman, po ang ating metong ang taong masakit. O may grasya kayang adwan tamo na mamiya mo namang tulang gana king kasumangid ding biye. Gaganakan kayo ning metong kong parishioner, uling ining metong ng manay, king kayang factory, king garment, may kakanserya, at kabud may hospital, inyawad na kanako nung malyari kang lanyan, although sabi ko, at inamang chaplain king hospital, at pepa sabi ko na pa mo na, pakisabihan ining chaplain king hospital, may paintagon pa naman, malagnat ya, at yan apuntalan mo naman, hanggang muna po na magplano, at nung mika oras, kay ba't daring lakad, nung malyari ang apuntalan king hospital. Makalungkot na po, kasi belita na kanako ning parishioner, among ala niya po ining kanakong papalan niya. King metong abanda siyempre, timpa namang grasyang miyabiye, lalo na kening bendisyon na may pagkalob, kabang makaburulya, baya mikutkot, maging dalan siya na ban kanito, makaibiyatula. At bakalan ing grasya, king pamaglakbe, painturo king karinaning Diyos, king banwa. At madalas ko namang akakit mo naman, lalo na po ang ating kong bibindisyon na nametet, akakit king larawan ng Birhen ng Lourdes, gaganakan kong parati ang mensahe ng Birhen na niyang pakit siya kang Santa Bernardita, anong nuket ang katlong pamikatagon, February 18, 1858, migsalita yung Birhen, kumpara ka rin ang adwang mo muna, pepakit yung Birhen kang Santa Bernardita, tahimik yamot, tatalnanin kayong rosaryo at manalangin. Pero king katlong pamikatagon, na migsalita yung Birhen, pisyag ng ating kaligayan, kete sulip na king kasumangiding biye. At panwalan ko itang pangako ng Birhen ng Lourdes na ating kaligayan king kasumangiding biye, at inyang kaugnayan king metong abiyang alanangga, asana mi pagkalub king kekatamo, kay bating kamatayan, pasubyan na katang miyaning Diyos, kawang isa ning pisyag ng Jesus, anyang Matei Lazaro, subliyang ming kapatad mo anak ang Marta, at Marta man pinwala ng subliyang may king taulingaldo, ing kayang kapatad. Ketang pamanyubling mi, akam tanyi metong abiyang alananggat, karin mi abiyang kaligayan, katuparan ketang pangako ng Birhen ng Lourdes. Iti metong yung masanting nga paganaka, ketang kaburyanan ng Ginoo na yung tula, manatili, mekad emuketi, migit lalo na king kasumangid ng biye, ating tula, magiyang ganap. Ting konteksto ning pamanupad tamo, king bayong kautosan di kwa na ka rin kayang alagad, may kakalugod kayo. Meto nga bagay siguro makalungkot yari ng election, pero atin pamurin bala mo, lalawin tamo nung naning kulang, nung naning mali, nung naning usto. Nung lugod mo ing katang pairalan, at iti laganap, akit man ing kakulangan, uli ning lugod, pakikwa ng tamong mipapanganap, mipapangapno. Nyama kanyang tamong adwan ng grasya ng Diyos. Misan pa, kikilalanan tamo, na uli na naman ng lugod ng Diyos, babiyan ng grasya kaya katamo batang mipakayap. Dapat iti pamikatago dyan, man makibat tamo naman king lugod na babiyan ng Diyos kaya katamo, at itamo man sana lugod tamo, at makibat kambering kaya katang kayabet, maging ding aliwa, king bayong kahutusan ng likwanan ng Ginoo, karing kayang alagad. Mikakalugod kayo. At iting lugod ay tiyang maging dalan. Ban kanito, ing tula, idakeya king metong at makanyan niyang laganap. At kaburyanan ng Ginoo ing tula, manatiliya at maging ganap. Yaking grasya ng Diyos, makanyan tamo sanang agawa at iti maganap, uli ning lugod, potang akakwatang
mi panganap. Panagkatatanaga para kaniting pamigunam, asana pakibatan tamo, king saup at grasya ning Diyos. Tula, maging laganap, manatili at ganap, baniti yang maganap, lugod dat, mi panganap.